Bantukin thlacam dak tlang dawh Rangoon Lai Christian Fellowship hmangin thlacam dak hi tluk ai dawhmi tlang a kan petu Bawipa Pathian sinah thangṭhatnak le upatnak phan hmasa ko seh. Hi ka lei lam hi kum khat ah voi khat cu ka ra peng tawn. Zeicahtiah cun kan pa U Biak Tin Sang a umnak hmun a si. Cu pinah mah khika pinah khin rubber chian kau nawnpi ka nei. Cucaah cun hika lam hi kum khat ah voi khat hi cu ka hong veh ṭheo. Le hika lei hin le si ti ka theih tikah thlacamnak tlang ti ṭung i rawn hna si sual hnga maw ti kha ka phang ngai. Sinain ka rak phak tikah hi tluk tlang dawh hi Rengkun khua timi kulh chung i rak um hi khuakhangtu hna le hmun kawltu hna zong hi Pathian nih fimnak an pek bak ko hna ti kha ka thinlung ah rak chuak. Miphun nih hin harnak kan tong tawn, buainak kan tong tawn. Atu zong hi kan buai liopi le kan har liopi si. Miphun lawng si lo, chungkhar hi vansan kan ton caan tampi a um. Pumpak zong hi harnak kan ton caan a um. Cu caan paoh ahcun hika tlang hi kan panh i Bawipa aw kan theih i ka aw Bawipa nih a kan theihpiaknak tlang dawh ah Pathian nih hmailei caan ah tam chin lengmang in thluachuahnak pe ko seh. Kan hruaitu Reverend Dr. Herbert nih telephone a ka set i Thlacamnak tlang ah Christmas ah thawngṭha bia chim sawm kan in duh le na hong kho hnga maw a ti. Voikhat program pakhat ah a ka sawm cang le a ka sawm taktak hnga maw ka ti le ani thum ani li nak ah phone ka set le a tlai duh ti lo. Cucaah cun tutan i caan a ka pekmi zong hi a ka sawm taktak hnga maw ka ti le atu le tu telephone ka set. Nai biatak maw ka ti le biatak e kan in sawm ko a ka ti. Asia cun sia cung hna nih hin a rak rawk sual hnga maw ti ka phang hoi le Peter cung hi telephone ka set than le nan ka pe taktak maw ka ti le pe tak e a ti. Sia cun fek cang ka ti le kai lawm taktak. Thlacamnak tlang hruaitu hna rianṭuantu hna Cun Rangoon Lai Christian Fellowship hruaitu hna nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha hmasa van chim ka duhmi si. Amah belte cu Siamah ramtang nih ani cu fim tuk i caan zawh a thiam tuk a ka ti. Le ka fim le fim lo zong cu a va sim a si hlah dek. A duhmi te cu tawi tein chim seh ti cu si ko. Theithiam ko. Peter cung sinah hin zeitik ah thla zeitindah caan kan hman lai ka ti pakua le cheu in phunpuai kan thok la 12 ah kan dih la ti. Tu hi kan azi ka lo le 12 le minute pa 17 si cang. Kai lak lo ko. Ka pawng i ṭhumi hi Reverend Cardon Zathio, high school ka cawn lio ah ka saya, ca ka chimtu, fim a ka chimtu, ka upat ngaingai mi si. Anih hi thapek thiam, biachim thiam le tohmun ah voi hnih kheng te ka sir lei in caan ma zo in phungchim lai cu Pathian nan pek ning bak in chim ko. Hi bantuk i i tonkhawmnak ah cun aw chun rawl hi nazi pakhat le cheu ah kan ei tawn a ka ti. Thazaang a ka pek le ka pek taktak kan hna ngam ngai. Hika lei kap hin an van i thawh ve le cu hnu ah cun hi kan chairman le kan chairman nih hin saupin chim ko zeihmanh i sum hlah. Caan na hman ning ding tein Pathian nan pek ning in hmang ko an ka ti le tha cun ka pek ngai. Asinain siamah tang a hong dir ah khan a bia kha a hong hlei le a ka si pah, a ka kheuh pah, a ka huah pah. Le Lai holh a ṭha tukmi pakhat ka theih pengmi cu laklawh ti hi si. Tuchun hi kai laklawh taktak ka dir bak ah hin Kawl holh ah laklawh ti hi Min an um maw? Um lo. Mirang holh zong um rua lo ee. Sakaw sakah sinain ti hi hmun hnawm ka hlonh la ka ti le kai laklawh ti cu Sako saka ti. Cano sako saka re ti cu a si a si kho bal lo tiah ka ruah. Cucaah cun a min cu ka van chim la lo mu thin nang sual la. Faron sayapa na van thei ko kha mu. Faron cacawn lio bak ah hin laklawh ti hi theih duh tuk. U u tin u na pu kha si ko lo ka u le an ti. Cu pa ca au le u le a ti le bama saka me me a ti le me ba ba le van ti le laklawh ti me ka chim a duh hal a duh tipim pawma nget ta kong ku pip me pip me pip me ne piam ma pip bu ba le a ti le u le ni changai tho le piam ma pip bu bo a ti a duh lo le a min ko van chim deng hoi cha ai tho le maho bu maho bu maho bu na thong a ti le pip me pip me pip me ne piam ma pip bu ba le chu ma pip bu bo a ti hai le ani chon kho lo tu chun caan ah hin ka lung e chuak tuk mi calai khol a tha tuk mi kan neih mi hi mirang nih kawl nih kala zong nan nei rua lo e laklawh hika ka dir ah hin ka laklawh taktak asinain laklawh bu tein thawngṭha bia chimnak caan ṭha ka hmuh ca kai lawm i ka van chim ko lai. Tuchun caan ah hika hmun ah bialung duh lawmhnak tampi chim ding vialte ka neihmi ka kaltak lai i vanmi hna nih lunglawmhnak taktak an van kan phurhmi Baibal caang kha ka rel lai. Tuchun caan ah hika hmun ah kan zapi te ruahṭi awk i ka duhmi cu kan chairman nu nih khan a rel cang. Sinain caang khat te ka van char lai. Luke a ngan pahnih a hme pahlei li si lai. Vancung a sannak cem ah khin Pathian cu sang cem in thangṭhat siselaw vawlei ah a dawtmi hna umnak ah remdaihnak tlung ko seh. Hallelujah. Glory to God in the highest and on us peace to men on whom his favor rest. A duhsaknak, a dawtnak, a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remdaihnak um ko seh. Ka kawipa Dr. John Siam Lian nih Bible ca chiah ta kan pi nu Thluai nih a chim. Nu Thluai nih kei zong nih kum khat chung hika a hngaktu pa caah lahkhah ka chiah ta a ti. Kei cu chiah ta ding ka nei la lo le kan pek hna la. Hallelujah. Kan pekmi hna cu rem daihnak nan cungah tlung ko seh. Ṭha tuk e. Ṭha tuk rem daihnak nan cungah tlung ko seh. Pumpak caah biapi tuk. Chungkhar caah biapi tuk. Miphun caah biapi tuk. Cucu Bawi Jesuh Khrih Bethlehem ah chuakmi nih khan a von phurhmi cu vanmi nih an kan thanhmi si. Kha Pathian nih a dawtmi, Pathian nih a duhsakmi nan si ahcun daihnak na sinah um maw? Cucu dawk an pekmi, a kan pekmi, an von kan phurhmi cu si cu. Christmas kan timi hi rem le daihnak um ṭung lo cun sullam a nei lo. Cucu tuchun caan ah kan herhmi si. Nu le va karlak ah, pa le fa karlak ah, monu le a pasal karlak ah, Khrihfabu chungah, khua le ram ah rem le daihnak cu a biapi tuk hringhran. Vancung khua khi a nuam tuk ti a si. Zeicah? A lampi khi sui in an ṭamhmi a si. Cucaah maw? Si hlah. Vancung khua cu a ropui tuk. Zeicah? Lungvar in an ṭamhmi inn a si. A hmaan. Asinain vancung khua a nuamhnak cu lungvar in an ṭamh caah si lo, sui lam a si caah si lo. Vancung khua a nuamhnak cu ai dang. Nan theih khawh nakhnga tuchan nungak tlangval pawl mino deuh nih hin nan theih fian deuh la. Nu le pa inn chungah inn ropui taktak chungah sufa nem dek duk in aircon dai dem duampi ah anmah lawng umnak cun kan mino kan nungak tlangval hna hi khoika maw i Kawlram ni lin lakah zanlei sang ah public public ek inn pawng i pahnih te lawng ṭhut i pa nih zei tu awk theih lo tuk ah lungte kem hei hlonhter lengmang. Nu nih a herh lomi thinghnah hna hei thleh lengmang, sullam nei lo hei thleh peng, asi lo si le a ṭhutnak pawng ram hei dawhter lengmang. Khoika ah nilin lakah, Kawl nilin khua al lakah, khoika public inn tang phe ingta phen ah a nam ning hmanh ti awk ṭhalo. Ziah cuka cun an i lawm? Cuka cun dah an i lawm tuk cu. Nu le pa inn ṭha, sufa ṭha ṭha nakin cuka cun an i lawm deuh. Zeicah? Ai duhmi, ai dawmi hmunkhat an um caah a si. Fiang ko. Vanram a nuam tuk kan tinak zong khi sui ṭammi si ruang a si lo, lungvar ruang a si lo. A nunnak pek tiang in a kan dawtu Jesuh he kan umnak hmun a si caah. Hallelujah! Cucu vanram nuamhnak si. Remdaihnak na khatmi si. Dawtu he um i rem fawn ca nuam tuk cu. Asinain dawtu he um ko zong i i rem lo cu a har tuk hoi. Mizoram phungchim thiam pa ho si kha amin ka van philh diok cu. Lal Ngai Om ah Lal Ngai Om nih a kan cawnpiak mi cu nupa i rem lo a har ning cu ka hawipa pastor pa nih hitin a kan chimh a ti. Khual ka tlawng le sau nawn te ka va rau le kan nu nih a ka ngai tuk cang la le ka hong tlun bak ah cun a ka dawt tuk la tiah ka ruah te, ka beisei te. Kan nu zong nih cun kan pa khual a tlawn a sau tuk le a hong tlun bak ah cun vok rawl pek he, ar rawl pek he, fale zohkhen he a ka dawt tuk cang la te ai ruah ve ti. Ka hong tlung le inntual ka phak ah a rak ka don le asinain kan pa kan ngai tuk ti kha ai nautat ti. Kei zong nih kan nu kan ngai tuk ti ai nautat ve ti. Ka thil a van ka coih hmanh ah hin nek nei nawn in a ka coih ti. Cucun inn chungah luhpi le a va chia le ka pawng ah ṭhu duh ne mam loin pin lei nawn pi khan ai ṭhut tir le mai an ai hlih tir ti. Kan i chawn bak lo ti. Zeimawzat cu ka van hrilhfiah pah la, ka van perh piak pah la. Cuticun nu le va i rem lo hi har taktak cu. Nu le pa, pa cem zinglei i lungawi nawn lo pi a hong thaw i hmur i bo i bo i ṭhut a mit ek tawh le tawh loin an nu le an eng keu le keu lo i a thawh ve ti rumro i a um. Cu ahcun innkhan hme te an dakaw lam kan kal ah hin kan i pian lengmang cu. Pian herh lomi kha kan i pian le kan i hrial le nu le pa innkhan bi te ah rem lo a ṭhat ning cu mah kha si ko. A ṭhat lo ning cu ti tuk. Pastor pa nih cun a ti lam ngai um nih. Cuticun kan um le zan kan it le nu le va hrat cu ihkhun pakhat cu pat a hau le kan pat le kan nu kha a vai thawn le ihkhun bi te ah a hriang cem ah a va it i ihkhun tlang bak ah kei kha kai thawn ve le khat lei hriang cem ah ka it ve le kan karlak cu uipi tlum bak a khua ti. Kan nu kha thinlung ah hong cawlcang le zingka pa ber kan om dan hi a a ṭha lo e, thla cam usih tiah ka sawm ti. Pasal thinhan lio i thla cam usih zei thlarau mi bantuk phun in a vai umter ka ti le ka thinhan he zual tuk ti. Tuang ah cun a khu Bible le Bawipa a van ti le cu kei hi pastor si ṭung le pastor deuh ngai te phungchim thlacam van sawm i a duh lo ti cu kai nau tat hoi le lamhlat nawn pi kha lam hai ton in ka va ṭhu ve le lalpa ka van ti ve ti. Cu ahcun kan nu kha thlarau nih van tongh ciamam le aw Bawipa keimah hi ka si, kan pa hi tluk a ṭha mi si, bia chim zong thiam lo, pastor hi tluk a ṭha mi, Bawipa na ka pek lawm tuk ti zong theih lo, kan pa hi ti rumro e sual ka kawl, ka pal tuk, Bawipa ka ngaithiam a van ti bak cu ka hnar no he ka ṭam ve le kei zong kha ka to hmunpi in Bawipa keimah zawk hi ka ni e ka rak ti ve le kan pahnih te cun kan i ti ciammam le khat tluk ai rem lo i khun pakhat a kam le kam i he lo te ah mi kha thla kan cam pah cun kan mit chin bu bak in zeitik ah kan i panh hmanh kan i thei ti lo ti thlacam pah cun kan i panh le kan i kup thup ko ti me cu kan van i rem ciammam cu a zan kan ih cang ah hin cun kan ihkhun hme te hi kei ka sir le uipi pakhat a bok kho ani sir le uipi pakhat a bok kho le kan karlak ah cun thlitu hmanh a lut ti la lo ti rem lo a that ning a that lo ning le rem a that ning ai dan ning cu kha kha si cu remnak cu vanmi hna nih hin an theih tuk van a nuamnak cu dawtu hna he kan um ṭi si ka um ti lo nupa nih si ti lo chungkhar an i si ti lo ahohmanh zong an buai ti lo an i nahchuah ti lo remnak an khat caah vanram a nuam tuk ti a theitu cu vanmi khin si an thei tuk le an sia kan herh tuk tu hi a thei lomi nan um maw Rem le dah i nuam ning a thei lomi nan um sual maw? Vanmi pawl kha an sia kan herh tuk le cucu Bawi Jesuh chuah zan ah an hong i lang le kan sinah an hong kan chimhmi cu si. Kha vawlei a ummi hna kan nih nih cun kan theih cang. Kan fiang tuk cang. Kan experience tuk cang. Nan thei lai lo hi. Vancung ummi Pathian khi a sang cem ah thangṭhatnak pe peng u. Nannih sinah hin remnak, daihnak tlung ko seh. Hallelujah. Pathian a dawtmi hna sinah cun remnak um. Remnak a nei lomi hi cu na nunning i remh hau. Mi cheukhat cu hawi zuam le cawhdawh nan huam tuk le nan i lawmh khawh lo cu mi rum deuh hmuh zong hi kana kan rum deuh hnga ma hei ti mi rum rum ro hna er mi inn thar tha hmuh a inn a tha tuk van ti le cangka ka sak ve te ko la hei ti pakhat pa cu phungchim a thiam tuk e van ti phungchim a thiam e Kei te ka thiam ve lo maw? Phungchim hna hi thawngṭha bia dawh chim ding si cu. Thiam i er ding si lo cu. Pastor tampi hi phungchim dawh nih er cu. Evangelist tampi zong an si cu. Mi nih a thiam ka ti hna seh ti rumro khi an kawl cu. Thiam kawl a hau lo. Pathian bia biatak hi chim i si lo. Mipi a cawm ko lai. Hallelujah. Pathian nih a von hmanmi pawl doh hman le bang hi cu lungre thei tuk. Pathian nih pakhat a van hman le mi sinah a hong lar deuh, mi nih a bia an van ei deuh, mi nih an van dawt deuh hna. Eh, ani thang che ti lengmang cu amah le mah ruak re thei tuk cu. Vawlei cungah a chung lei kap ah daihnak a nei khawh lomi cu mi er, mi tau a hmang tukmi pawl an si. Kei hna hi ka van ṭhatnak Pathian thluachuah ka donnak ca ahohmanh nih rem lomi ka nei lo. Hallelujah! I cawn ve u. Nan si nan si bak ahcun ṭha tuk. Si lo ahcun i cawn hau. Kei hi aho paoh zong hi huatmi ka nei taktak lo e. Rem lomi zong ka nei hna lo. Anmah nih an ka rem lo khi cu ka theih caan um, theih lo caan um. Mi nih an ka rem lo cu ka sung bak lo kei cu. An ka rem ko rua ti phun in caluar pi in ka kal ko. Asinain a ka rem lo tu nih cun ka hnu lei ah ka zoh zong ah a ka rem lo. Ka sir ah ka zoh zong ah ka rem lo. Ka hmai ah ka zoh zong ah ka rem lo. Ka sam sau le a sam sau khi ti, ka sam tawi le a sam tawi khi ti, ka khamhul kai zua le a hmul he ti si. Ka hmul kai me le ai met cang cu an ti le he an ka sawi le ka zeihmanh poi lo. Ka khamhul he ai dawh tuk kha ka ti rua ka ti le dawh nawn tlon khin ka va tlong huar ko cu. Annih cu le an cek kha tiang an rak ka rem ṭung lo. Aho thlafak a ka huatu pa kha. Cucaah cun remnak, daihnak thinlung a nei kho lomi mi huat a hmangmi hna an si. Cucaah cun mi hi hua hna hlah. Unau zoh in zoh hna. Khrih ah na nau zoh in zoh. Khrih ah na u zoh in zoh. Pathian rian ah na unau zoh in zoh law na tha a dam tuk ko lai. Hallelujah. Cucu remdaihnak cu a biapi tuk le vanmi hna nih atu hi an van kan thanh caan Christmas kan timi cu a phan. A biapi kho tuk. Cucaah cun hi remdaihnak he pehtlai hin kan hnulei December ni thum zingka te khan kei cu ka tho. Ka ihnak hmun in ka tho i thla ka cam. Aho caah Russia President Putin ca bak a thla. Tu cu zingka te cun aho dang ca si lo ka thoknak cu Putin ca thla ka cam. Amah hi Khrihfa ṭha tuk si. Russian Orthodox Khrihfabu ah a fel bakmi si. Russia ram cu tuchun caan ah caan ka nei lo ca kan chim ti hna lai lo. Zeitluk in dah bishop an rak thih? Zeitluk in dah clergy pawl an rak thih? Khrihfa thong tam tuk an thi zei ruangah? Socialist, communist, revolution ruangah tam tuk an thihnak hmun a si. Cuticun Khrihfa biakinn tam tuk an rak rawk. Khrihfa mi tam tuk an rak hrem hna nak ah khan back to the church. Aho ruangah? Atu an president Putin ruangah hin Christmas lunglawm tein an tuah ṭhan kho. Amah ruangah hin Khrihfa mi hna biakinn an panh ṭhan kho. Khrihfa tak ṭha taktak a si ko. Asinain Ukraine a tuk he ṭha ka timi si lo. Amah Khrihfa ṭha si ṭung le ka i ka ihnak in ka tho le zingka te thla ka campiak. Bawipa, Putin zong hi nangmah an theimi zumtu ṭha si ko. Cucaah cun Ukraine he an buai i vawleipi an buai lengmang mi hi Christmas thla chungah hin vanmi hna nih an van kan phurhmi vawlei ah a dawt tukmi hna sinah remdaihnak um ko seh timi hi a thar tein Putin thinlung ah khin va chia law Christmas thla chung bak December ah hin remdaihnak Ukraine le Russia karlak ah vawlei ah hin remdaihnak tlung ko seh ti hi ka thlacammi si. Amah ca lawng si lo. Vawlei cungah siangpahrang dang dang le ana tingtu hna Africa, Asia ka theih tawk hruaitu hna ca zongah remdaihnak thinlung an neih khawh nakhnga tu December Christmas thla hin tiah zingka te ka tho le thla ka cam cang. Zeicah remdaihnak biapi tuk? Zeicah dah Putin thinlung ai thlen khawh nakhnga thla ka cam? Siangpahrang thinlung cu a khong tuk. Siangpahrang cu an lung a puam tuk. Fawite thlen khawh an si lo ee. Asinain siangpahrang thinlung a taitu hi na chawnh tawnmi ka chawnh tawnmi ka biakmi na biakmi Pathian a si. Hallelujah. Cucaah cun cute cu ka theih. Proverb caan um lo ca mu Proverb a ngan 21 a hme pakhat khan rel hmanh. Tiluannak cu a duh duh in a let i a mer bantukin siangpahrang thinlung duhduh in a mer khotu cu van ah na biakmi Pathian khi si. Hallelujah! Na thangṭhatmi Pathian hi si. Cucaah cun cu Baibal caang ka zoh tikah cun Bawipa siangpahrang thinlung tilak luannak bantuk a mer khotu cu nangmah lawng na si. Putin thinlung hi anih thinlung hi anih thinlung hi hong kan mer piak law vawlei ah hin daihnak thawngṭha vanmi hna nih kan chimhmi Christmas ah na rak phurhmi vawlei ah hin a thar tein tlung ṭhan ko seh ti kha December ni thum zingka te i ka thlacamnak cu si. Ka zumh siangpahrang thinlung vialte a tai khotu cu a hak tuk ko a ṭhawng tuk ko nain Pathian nih a tei khawh. Hallelujah! Siangpahrang thinlung cu chim lo mu. Na bia sau deuh man ka ti hlah ula vat pe ta dak ko ning. Mak zong cu sa pah ko cang nan te. Na chim ri ko te. Kha ka chim ri la lan thin han ah cun nangmah thu mu. Nangmah ruang ka chim ri la hi. Tleicia si Reverend Robert Thom Luai kha a lung a khong tuk ti si. Amah thu he duh tuk ti ve. Le duh la te hawinak ne fim deuh cu. Pa pawl zong hi nupi na tai tuk timi hi tai ding nawn nan tam tuk cu. Nan nu hna fim deuh hra ta chan tai ko la mete. A khut nih cun zeitin meh an an in tai hna hnga. Asinain nupi hrut nih pasal tai hi um ve. Zeicah tiah cun nan hrut tuk palia le nan ka cun pasal teimi nu hna nih teimi pa cu kei cu ka uar lo nan i ti ter le inn chungah cun tei viar dawn in kan tim hi nu pawl nan kan teinak zong hi nan sual tuk ca si zei ruang salo nan fim ca salo tampi cu nan sual tuk le he nan kan sik nan kan ngiar le oh pastor hna kan si phungchimtu hna kan si khrihfa upa hna kan si tung le inn pa mual kan pho ne la tiah kan in kian lengmang na le oh kan pa na kan kian hi te nan thei lo le a ka ṭih rua nan ti le nan lor chin lengmang le nan kan tai chin lengmang mi hi nan hruh tuk ca do si Kha kan pa ka teinak hi ka hruh tuk caah ma si kan pa nakin ka fim deuh ca thla ti hi van i ruat tawn u nu pawl vai tlun pi u nan in tiang in Dr. Thom Luai kha anung a khong tuk an ti cu khon ding si ca fim cu hawinak an dawh theih deuh cu atu America CC Mang kan timi pastor pa nih khin ka va cawnpiak la lungkhong tuk an ti tiah a va fuh tangku nan mah chan lio khan dawh si cu a va kal le veo kan ni GFA cu kan i nuam taktak kan sia chi siano chum zong khi a mi cem tiang ruahnak zong a kan lak piak le meeting kan thu le kan ruahnak kan van pum le a nuam taktak tiah a vai chim tir Dr. Thom Luai nih khan CC Mang nih hin zei thla chim duh ti ca theih tuk cang. A ka cawnpiak ti kha theih tuk cang le ai lak le CC Mang nangmah te hna thluak ka lak ahcun zeitin he rian ka ṭuan cawk la keimah thluak he um cia mi hmanh ka tuah cawk lo nanmah te hna thluak ka lak ahcun rian ka ṭuan kho la lo ti cucu siangpahrang si lo aw pastor Bible siang sia ci cu hmanh cu an theih deuh hrat ah cun lung cu khong ko lam te siangpahrang le bang cu rammi nakin thei deuh an hngalh deuh caan an lung a khong tuk asinain cu a lung a khong tukmi siangpahrang thinlung a tai khotu cu na biakmi ka biakmi na thangṭhatmi ka thangṭhatmi Bawipa Pathian hi si ko hallelujah Nebuchadnezzar kha ai phorhlaw taktak keimah hi Babylon hi ka sakmi si lo maw hi hi keimah ai ti cuahmah mi kha thinlung siangpahrang thinlung a teitu Bawipa nih cun a thinlung a van merh i minung si ti lo in saram thinlung a nei mak tuk cu nang zong hi daihnak na duh lo cun saram thinlung na nei te la i ralring aw phorhlawt hna hi Pathian na duh lo cu tlaksannak si cu saram thinlung a nei le caw bantukin kum sarih bak ram a ṭam tulio doctor pawl nih cun nizan ah ca ka van thlah kha mu medical doctor cu ka si lo nain timi ca te ka thlah le a relmi nih cun nan rel cang la ramhring ei cu ngandamnak si ti phun hna nan la ve hnga maw Nebuchadnezzar nih khan ai lak ve men la aw ramhring bak kum sarih a cam a lu cu kum sarih bak ai met ti lo a sam a sau ning a sau ning a sau ning cu mu kei ka sam sau ning ca tawk bak si Bawi Jesuh sam can in kai zuah la ka ti anih cu a sau tuk cang cu pa si tung i sam sau tuk lawmmam hi Nebuchadnezzar thinlung si men la a tin cu a sau a sau le mu pitin bantukin kha nungak pawl nutung pawl nan tin saupi nan i zuah i a eng he a rang he a sen he nan thuk tawn mi kha Nebuchadnezzar thinlung si men la o ei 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 singha maw si cu ka ti lo a si kho men cu ti bak cun Pathian nih thinlung a hak tukmi ka tuah khawh ko cu tikah Bawipa nih hin siangpahrang pakhat khi a hlonh khawh, a ṭin khawh, zeiti paoh na tuah khawh timi thinlung na von neih bak in minung na si ṭhan te lai. Profet nih a phuanmi kha hung tling i, aw van ah khin Pathian a um. Kannih vialte hi a duh ning in a kan tuah, a duh ning in a kan tuah. Nawl a neitu van ah um ti a van theih bak cun saram thinlung khan minung thinlung an van pek ṭhan. Hallelujah. Cuticun siangpahrang si ṭhan. Siangpahrang thin khong tuk. Biakam hlung siangpahrang pawl le bang cu an nupi le hmanh hi an hna lo ahcun ton khawh an si lo. Kan pa cu tu ka hrawng cu a ka dawt ngai ko le tiah lep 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 ti va vak tal ahcun thah a si. Cucaah cun nu pawl zong hi thu an rak nei lo tak tak. Tu lio kan nupi le pawl le kha lio siangpahrang nupi le pawl kha cawh rual khawh si selaw vawlei cung nu ṭha cem kan nei hna la ka ti. Nan nih cu nan i lek nan i lek deuh hi aw. An nih cu an i lek lo tuk lawmmam hoi le an pa le pawl nih ra she an van ti lawng an ra. Cu man cu zi hmui an i ciah sau tuk hnu lawng an kal. Nan nih cu tawpher hnawh lo huaha hna hnawh nan kan hon hnawh hi aw. Pasal le nan kan upat lo ning hi ti. Zingka tawpher hnawt lo hna nan pa le sia nan hong salam le breakfast hna nan kan tuah piak hi. An nih cu zi hmui ah ni tam tuk an i ciah hnu lawng dawh an pa hna an va ton cu. Khakha pasal le upatnak pakhat cu si tak e. Esther tuanbia nan hmuh kan hmuh ko kha. Esther zong Israel mi vialte thah an si cang la ti tikah a pu nih a hnek. Tu caan ca bantuk ah hin si lo maw siangpahrang nu na si hi. Va tong ko na pu na, na pasal cu a ti. A lehmi cu kan hnulei ni 30 ah khan ka pasal hi ka rak ton cang. Ka ruahnak ah atu in ni 30 hi cu a ka au la ti ka ruat lo. Auh lo bu i ka va ton ahcun thah ding ka si. Asinain hallelujah ka kal lai. Cu ka kal hlan ahcun ka miphun vialte hna nithum chung ti he rawl he rak ul u. Hi te ka van chim duhnak hi thlacamnak tlang, thlacamnak hmual van langhter ta ka duh. Nithum zan thum rawl zong ei loin ti zong ding loin thla rak cam u. Rak cam u ti lo. Ti lawng in a dong lo, sorry. A pehmi a um. Bible sianginn ah saya te nan tam maw tu he? Bible sianginn ah saya te pawl khi siangchia vong Friday ah rawl ul u ti an mang lan man ul lo. An tampi cu. Pastor pawl zong he member pawl nubu pawl rawl u thlacam Friday ti ma a tel huam lo pawl an tam tuk. Pastor a chawng khu. Kawl holh kan i hlan ahcun mu. Ani cu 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 si lo. Kei le ka sinum ka mithi ka lalang zong hi nanmah lawng si lo kan umnak hmun ah hin rawl kan ul lai ti kan ul lai i thla kan rak cam ve lai. Hallelujah! Cu hnu ah cun phung lo ning bak in ka pasal cu ka va ton ko lai. Ka thih le ka thi ko lai. Ka nun le a ka zuah le ka nung ko lai. Hallelujah. A va ton zeizong vialte tuanbia nan theih cang kha. Rawl dungnak a tuah. A van sawm hna. Israel mi a that tu ding. Ralbawipa zong kha sawm ve le ai phorhlaw tak. Kei an ka sawm lo ah a ho cu hme an sawm hlei la le ka kal la te a va kal. Pawng te cun a to. Thlacamnak hmual nih zeidah tuah? Siangpahrang pa kha a kum upa ve cang le in kal le lek pawl khi si rua. Cucaah cun a va chuak le zun in a va kal kar ah siangpahrang ralbawipa le siangpahrang nu cu tin an ṭhu. Thil um tuning kha zaw le Haman nih ah thil ai beng telet dih cang. Tu hi bialo ka si ṭung ti a theih caah an pa um lo kar ah siangpahrang nu kha ngaihthiam ka hal la ti le tho. A tho le ngaihthiam hal ai tim. Cu bak ah a tha thir tuk le a tha thir tuk ah a tlukmi kha a bok tak khub in tlu lo. Zak pathal zong an tlu lo. Ngaihthiam hal ai timmi siangpahrang nu kha kha sia na darling hi ka van bawh la aw hi sia siang sia siang hi ka bawh lai na thim hang la mu siangpahrang a tha a thir tuk ruangah general pi kha hnu lei ah si lo hmai lei si lo a bok le tu le siangpahrang nu bak a bawh hnawh ko e thlacamnak thil ti khawhnak cu mah kha si hallelujah sia siang cu anah chuak lem lo kha asinain Esther pasal siangpahrang pa kha cu a von hmuh na le chung hong lu bak ah a rak bawh ko kha hmuh thinhang tuk cang. A nupi le a duh tuk a ham tuk mi si hoi mino te. Hi ralbawipa hi ka um lo kar hmanh si loin ka van in peh piak hna la Bible pawngkam te a ummi kha si cu Bible ah cai ṭial lo nain a pawngkam te khan ai helmi ka van in chimh hna la hi pa hi ka um lo kar hmanh si loin ka mithmai bak ah kan nu hi a bawh hnawh le hnamh ko hitin a kuh maw Puan van khuh u ti hna le a lu puan an khuh le mit an tuam le kalpi u ti si le Mordekai thahnak ding i tung dong 70 sang mi a tuahmi ah khan amah an thlai. Zeidah si? Tuchun ah thlacamnak tlang ah kan um hna hi thlacamnak hmual cu mah kha si. Siangpahrang thinlung cu a duh duh in chuk ah cho ah a mertu kha si. A donghnak ah Alexander the Great a pennak kha a lian taktak. Ropui tuk, ral a tei tuk. Vawlei dihlak hi ka tei la te le hriam he nam he ralkap pawl he kal le ram khat hnu ram khat he a lak thluahmah hna. Jerusalem phak ai tim ve. Cu ahcun Jerusalem ah Judah mi a ummi hna nih khan an rak ṭih tuk. A kan thah lai, a kan den lai, sal ah kan tlaih lai ti an phang i kha lio tlang i kha lio caan i tlangbawi sang cu Judu timi pa si. Cu pa ca thin a phang tuk le khu Bible le Pathian sinah thla cam. Bawipa Alexander the Great kut hin zeiti hmanh in kan luat kho lai lo. Bawipa nangmah nih kan khamh ko. Atu ka chimmi Bible caang kha rak theih ve se lai cu. Siangpahrang thinlung ke le vor ah duh paoh a phei khotu cu nangmah lawng na si hi. Bawipa kan khamh ko tiah thla cam. Pathian a van lehnak cu tlangbawi sang na thinphang hlah. Amah kha Jerusalem khua chung a luh hlan ah Jerusalem innkapi a leng ah khan nanmah nih va dong u. Cu tluk i a sualmi le ṭihnungmi va dontir cu khuaruahhar si. Hitin a chim. Tlangbawi sang, tlangbawi sang na thuam bak khan i thuam. Bishop pawl kha, tlangbawi dang pawl kha anmah tlangbawi thuam in i thuam hna seh. Cun clergy pawl kha a rangmi lawng te in i thuam hna seh. A rangmi angki fual he thuam hna seh. Nang tlangbawi sang thuam na neihmi in i thuam. Cuticun Jerusalem khualeng ah va kal u law va dong u ti. An va kal le cuti te cun an va don. Alexander the Great khuaruahhar i a puarhrangmi miṭhawng kha a lang in a van zoh bak hna le tlangbawi thuam ropui tuk an rak donmi kha hmuh. A va kal le tlangbawi sang cem hmai cun a khu Bible le thin a va um. A ralkap pawl nih a molh rua ti an ruah. I zia kan bawipa hi ti um hnga. Amah tu rak bia law amah tu nih khu Bible a biak hnga an ti. A lehmi hna cu ka biakmi kha an tlangbawi sang kha ka bia lo. Tlangbawi sang sinak a petu a biakmi a Pathian khi ka biak. Zeicah ti ahcun a hlan ah khan ka zan mang ah hi thuam vialte hi konglam hi ka mang in ka rak hmuh viar cang. Pathian a rak hmuhsak cang cu. Tlangbawi sang na hruai le Jerusalem ah tuchan holh cun library an kalpi le Daniel cauk a ngan pariat kha an relter. Aw Pathian nih chiti ka thukmi a timi keimah hei ka rak si hi. Daniel nih a ngan pariat i a chimmi vialte hi keimah kong pe si ti kha a van theih. Cucaah cun Israel mi hna cungah vel a ngei tuk i a dawt tuk i luatnak hnangamnak an hmu. Ka chim duhmi cu a puarhrang tukmi siangpahrang zong kha zanmang zong an siseh, nufim ruangah zong ah siseh, nuhrut ruang zong ah siseh, thilthuam ruang zong ah siseh, hla ruang zong ah siseh, Pathian nih an thinlung hi a tai a merh hna i a fale caah remnak daihnak ah a siam khawh dih hna. Cucu kan Pathian, na Pathian a si. Nan zapi sinah hin vanmi nih an von phuanmi an theih tuk cang i an sia kan herh tuk i an hong kan chimmi a dawtmi vawlei cungah nung rihmi hna nan cungah Khrih remnak daihnak a. a thar in tlung ko seh an timi hi tuchun caan rami vialte nan cungah thar tein tlung ko seh. Amen.